Mae Stephen Howard sy'n beirniadu y gysadleuaeth i'r adranfa y Merlod Cymreig wedi rhoi thistledown ffôl yn y brig ar hyn o bryd. Mae'r het newydd i ddiosg, felly mae dan i ganlyniad. Canlyniad y march 4 blwydd oed a throsodd sy'n fuddigol gyda'r adran by. Mae'n ei thistledown Sharif ac yn eiddo i Sandy Anderson. Ie, yep, Craig Eleanor yn arddangos ar ran y perchenog wrth gwrs. Lynn Wilson sydd yn ail, Walsecker Colorado. A Richard Jones, Moelfyw Moonstruck yn drydydd. Ond diwrnod Sandy Anderson i wi. Thistledown Sharif. Craig Eleanor wrth y pen a Sandy Anderson yn berchen arno. A Sandy Anderson yn enw sydd mor gyfarwydd i unrhyw un sydd yn edrych ac yn dod i'r sioe yma ac ymyd ceffylau'n gyffredinol. Ie, y dyn sy'n berchen sioe ceffylau flwyddyn wrth gwrs. Mae e wedi buddsoddi yn fawr iawn yn y brydiau Cymreig. Mae wedi cael llwyddiant gyda'r adron A yma. Hefyd wedi cael llwyddiant gyda'r adron B heddiw. Craig Eleanor. Ie, Craig Eleanor yn dangos y ceffyl ac yn paratoi'r ceffyl ar ei rannau. Felly yn fab i Minfield Sandpiper a'r fam Thistledown Shea Luster. Ac yn ddornod cofiadwy iawn i Sandy Anderson yn dod i'r brig gyda'i farch Thistledown Sharif. Craig Eleanor wedi wneud ei waith yn ardderchog a sicrhau bod Sandy Anderson yn derbyn y garden goch am y march ore dros 4 blwydd oed gyda'r adran fe a Thistledown Sharif yn berchen ar yr hosglw. And just to confirm the results, first prize going to 572, second prize to 585, third prize to 579, fourth prize to 573, fifth prize to 581, and sixth prize to 573.